lama tei nuna sora lama moyang ni paike chakma gati kai paike moyang nuna sora gonga nogor gonda sora bo begon tangmano mongha mumtang lama moyang dik tangmano moyang no hai naikhe kai school gana o tongo tei nok rok tongo hingkai mo nai tongdi mo nok bagra hugrok o tangkana o parani cherang no swngmani hugo tangmani sao huk kai chaya nai borokjak ekdom chila pila son nokong tamoni khe nok bara komon bai khena ekdom nok hamya nok bagra kwrui kok salaina himpano salai malia bini buini nok rok brung brung phaio hinkha no bini talika o ba swijak rok tong saimia nok rok ni bagui aboni bo kisa kok salaina chaijokmani tamoni khe borok nogo kwrui moko kisi kwpla mamang doga rok ekdom hamya galang galang wngjak nai tongdi omo haikhe tipra saroni talika kwbangma sorkar tango phaio seklaio kwbangma rajniti achailai bailaio tamung laio jonarok hingke thaisa ni khomota bai budi pass khailai jonarok jukti pass khai kutung kutung khlai haifano tebrasa rokni khum talika swlaijakmung kwrui tamoni hinkhe jonarokni yago se khomota haifano jonorok budi oi kwplai khe mani pore bo naikholjakya kami o neta peta himtongnai rok bai tei kwbangma MLA tei kwbangma MDC EM tei kwbangma minister montri rok o mongya kami area o minister bo tongo EM bo tongo hingkai naidi tei gram ni je karjokari khaitongnai rok mo hai borok no kisa naikolui bebosta khai rikhe belai sanai tamoni khe asuk khe nok hamya wngui tongo mo wngkha kakrasora hajra bazar gana hajra school gana o mo mamplik adi nukhung rok bo belai hamya komo hai kisik misik nokha saka se nuksai tongo aboni nukhung hamya himo abo watui rok se kwlaibai na belai khe kharo churu churu haifano chaitongmani tini o chini takhuk tei bukhuk chong nogo kwrui ni bagui boro bai kheno kok lam saimalia mung rok swngmalia tei jaga ni bumung simi chung hajra hinui saimano swijak nugui mo yang mungtang tei nuna sora tangmani gonga nogo lama tangmani o jaga kaisa him faipro nugui nai mokol bwskang khlaikha tamoni khe belai kharo churu bini talika aboni bagui belai khe uanama singja tebrasa rok tamoni hinkhe jesik pano change chungchidi sorkar jesik pano phirok laisidi misil meeting hingke rup rup thalai phailai himlai phaidi khe ma thanglaijago jonarok haifano ulo hinkhe naikoljakya wngui thango aboni bagui bini khugo khwnakhai belai ni chakamo karon tamoni hinkhe bini khao bo dukhu nangmani tongna amsai thangui himkhai tongui bo mungsa phano bebosta maiyani bagui belai khe kharo churu nai tongdi the voice of different channel dara koto bai ang thana nai jongfru phai malai rikha hingke bono chwngmani bini para orono sinio hingke tamoni nok bagra hingke hugo thangmani sao hingke bono kitsa o takhuk lebui sorkar o nok brung brung manui tongo hingkai kebo khaiba bihik bwsai no okoni khe manui tongo hing khobor mangkha bini khe kuno bumung list rok jotong kwrwui saidaman dakoto no maya kho o nok huk hamya belai kheno chilai pilang tongmani ba abono bini kheba tangui phailiya wngkha abo ma sungmani ta hingkai bwsabwtui rok tora tong bini o kwtham toris tongmai khena bele sikla sok tongmai khe ta hingke bole tam rok khai tong huk khaisa obono belai khe nugui ang yang laiui nugui ma swngkha nono belai khe hambai tamokhe chini tebrasani talika o mo haino mane chwng kaisa kaisa khai nok waini waithammani tongo tei nogo kwni rok wngui tongo hinkhe khana bini talika o bo sorkar to thango phaio hedeba chini public rok hingkha budi ridi hinui laijao seklaio yang o hingkhai party rok hingkha kintu chwng riwi rohor pajama bai chini tebrasa rok no pogui thangbai amo belai kheno mo hai rok no bo chwng nai nani dorkar ta abono sorkar no nwng tam sana muchung
Kaya sabi ko ano may da na tuy ro horo poriskar ken ano bumaya. Jaikhe dinai. Tuy po ru tao a theo tang dang hu lunga thong khon ani si. Acha mo para mukhai tamo doktor. Hadrapara. Hadrapara. Nin mukhai? Ai mo kai doktoram. Doktoram. Nang emne tam khai tho. Amo hu khebo. Hu khaicha jawo. Bosabuti role tora to. To bu sabuti bu su pun ha. Hik sabu tongo. Eh. ঠিক আছে হামবাই